Nej coj tus nyab coj mus pw tom lub npab phav tod, nej peb leeg txiag tus nyab ib hmos, muaj ib tug txiag lawm ib teg, muaj ob tug txiag lawm ob teg, tag nrho yog tsib teg no na. Tus twg yog tus twg thiab tus twg yog tus txiag? Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuj nyob rau hnub xiab 2 lub 7 hli ntuj xyoo 2025. Rov qab los ntsib rau peb txhua leej txhua tus no ces kuj coj ib co nyuag xov uas Hmoob tias plaub dub nyob rau teb chaws Los Tsuas. Ces kuj yog ib qho xwm txheej teeb meem uas ib co me nyuam tub hluas muaj hnub nyoog pav mas li 14 15 xyoos tej ntawd, kuj tau muab lawv ib tug nyab coj mus deev los yog tias tus nyab no tuaj muab lawv pab nyuag tub hluas no deev, ces lawv kuj tau muab txhom tau. Ces tej zaum qhov xov no peb sawv daws coob coob leej ntau tus nej twb pom lawm. Yog li no ces kuv yuav coj los mus tso rau peb sawv daws tau mloog. Thov caw txais tos nej txhua leej txhua tus koom kuv peb los mus saib txog qhov xov no thiab. Peb kuj yuav los mus saib txog ib qho xov uas peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas, rau qhov tias lub caij no yog lub caij ua qoob ua loo, lub caij ua noj ua haus, ces sawv daws kuj txeeb liaj txeeb teb tej ntawd, yuav coj los rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thov caw txais tos nej txhua tus koom kuv peb los saib tsab xov ua ntej tshaj plaws ntawm pab nyuag tub hluas ntawm no nrov kawg kiag li. Nej koom kuv peb los mloog ua ke daim video no hauv paus rau thaum ntsis, peb ho txiav txim siab ho xav li cas txog tiam no. Nej koom kuv peb saib tau ua ke. Tom Phu Qha na, peb pais tom Phu Qha, peb yeej tsis ntaus nej, tab sis nej coj peb tus nyab tuaj txiag tau npaum no hnub rau lub hoob no lawm. Pais zoo zoo. Nyab, tus twg, tus tsis tau tuaj txiag, sib txiag tus twg? Tus no puas yog? Tus no tsis tau puas yog? Tus no tsis tau, tus twg tsis tau, tus twg, tus tsis tau na, tau tes kiag tus twg. Yog tus twg tsis tau ces tso na. Ces tso tus no mus, koj mus hais rau nkawd niam nkawd txiv na. Yog tsheb koj puas tau xwb, tus twg tsis tau ces, tus twg tsis tau ces qhia zaj qha xwb, yog tus twg tau ces qhia. Tus no los? Tus no tsis tau, tsis tau thiab puas yog? Qhia kom ncaj ncaj lauj. Yog kom zoo lauj. Yog no ces txim loj lawm no lauj. Qhia kom ncaj ncaj, yog tus no tsis tau ces tus no ces tso pais. Tus tom no, tsho liab no na. Tus tom no, tus no tsis tau no na. Puas tau ua tus no nyab, ho hais li ntawd na. Tus hnav tsho dub tsis tau los? Tus no yog tus tau los? Twb ua los tseem tsis lees los? Tus los twb ua los tseem tsis lees los? Nws tias tus no tsis tau xwb. Nws hais ntawd nws tias tus no tsis tau. Tus no tsis tau los? Tus no tsis tau, tus no tsis tau yog. Tom zoo lawm, tom zoo ces, xav tias zoo no ces hmo no yuav ua ces tib pawg na. Hmo no muab tsis ua, ua tsis ua los tib pawg na, hmo no ua ke na. Tus no, tso tus no, tus no muaj txim. Hmo no ces yeej tuaj ua tag nrho no na. Hmo no ces yog peb tsis tuaj ces nej yeej txiag tag nrho na. Coj tuaj nkag tag no tag. Pab nce saum tsheb. Tus ntawm neb tsis tau ua, tus ntawm tau ua pais, tsheb nws pais. Muab koj ces tsheb rau nws na. Muab koj ces tsheb los, koj ces tsheb los. Ces tsis tau li los tias tus nyab tus no na, tus nyab na. Tsis daws na, tsis daws cov luag na, cov neeg muaj txim ntawd tsis yog daws luag na, tseem daws luag thiab ntaus luag xwb no. Ntaus tus nqa tus. Puas paub tias peb, nej muab tus nyab coj tuaj txiag tau npaum no hnub tub qaug peb no? Tso tus me me peb. Tsis tso na, neeg muaj txim tsis tso. Neeg muaj txim nej yuav mus pais tias yuav mus kom tso nej li cas no mas. Cov hluas tias mob siab, cov hluas koj muab pais tias mob siab. Peb yog Hmoob Vaj thiab cov hluas, peb los yog Hmoob Vaj ib yam npaum nej na. Xav txiag, tus txiag koj lawv paj los me. Tus txiag tej nyab no. Tau na, coj mus caij tsheb pais hais lawv niam lawv txiv tias no nej tuaj coj peb tus nyab tuaj txiag no peb muab ntes lawm no na. Kom tag kis lawv tuaj los tom cov thoo no na. Tus no na, tus yuav rov qab na. Nej coj tus nyab coj mus pw tom lub npab phav tod, nej peb leeg txiag tus nyab ib hmos, muaj ib tug txiag lawm ib teg, muaj ob tug txiag lawm ob teg, tag nrho yog tsib teg no na. Tus twg yog tus twg thiab tus twg yog tus txiag? Qhia kom zoo los. Koj ib tug puas yog? Ib tug yog tus twg thiab? Ib tug yog tus saum no puas yog? Ces neb ob tug, koj yog tus txiag ob qaum los yog tus saud yog tus txiag ob qaum? Tus twg yog tus txiag ob teg? Koj yog tus txiag ob teg, tus saud ne? Tus saud yog tus txiag ob teg thiab los txiag ib teg? Tus saud yog tus txiag ib teg puas yog? Tshuav ib tug thiab. Tshuav neb tus khub tus txiag ob teg thiab, muaj peb leeg na. Tus khub ntawd lub npe hu li cas? Tus khub ntawd lub npe hu li cas? Qhia kom tau neb tus khub los ces neb txawm dim tau. Tam sim no ces neb mag los nws yeej mag li lawm hos. Qhia tsis ncaj ces, qhia tsis ncaj ces cov hluas mob ko taw, qhia tsis ncaj ces tau xwb ntag. Qhia hos tsis qhia yuav tau lawm na zaum no na. Neb thiab nws ces mas lub txim yeej ib yam nkaus lawm hos. Hnub no neb, zaum no neb khi los nws yeej neb khi neb li hos. Tshuav ib tug tsis tuaj puas yog? Qhia los seb, qhia kiag me nyuam Hmoob dab tsi. Tam sim no ces txim yeej tiv nws li lawm hos. Nyuam Hmoob Lis los nyob qhov twg? Nyob pem zos los hu li cas? Nws lub npe hu li cas? Hu dag lawm dag ces Pham Lis los? Niam thiab txiv hu li cas? Soob Pov los? Vwj Pov los? Nyob Nag Xuab thiab los? Neb hais neb na, neb lwm hnub neb ntxo tsis tau nws nrog neb them ces peb ntaus neb xwb no na. Neb mus paub tias tus no yog peb tus nyab no, siav tuaj ua nkauj fa lawm cia li tuaj. Ho neb ces ua laib lawm puas yog? Ces tus pem yog tus ua ob teg los ua ib teg? Nyab, tus pem yog tus txiag lawm ib teg los yog txiag lawm ob teg? Tus pem txiag lawm ob teg puas yog? Tus txiag lawm ib teg yog tus twg? Qhia kom ncaj ncaj na, tus txiag lawm ib teg yog tus no no na. Ho tus no tsis tau txiag puas yog? Tab sis tus no yog hmo no yog hmo tuaj npaj rov qab tuaj plaub leeg na hmo no na. Hmo no yog vas thib 1 na, xyoo 2025, lub 7 hli ntuj na. Saib no tus twg cov me nyuam tuaj thab plaub li no lawm na. Nej xav li cas nej ho yuav coj tus nyab coj mus txiag coob leej tag mus ntawd? Peb yeej tsis paub tias yog leej twg poj niam ces tuaj nkawd sib ceg sib ceg ces nws tias nws tsis tau muaj nrog tsis tau muaj txiv no ces peb pais tom hoob ces nws cia li los tuaj peb tias kom peb los tos nws ces nrog peb ua si no ces peb tsis tos no peb twb tsis paub. Nej tsis paub cas nej ho tham thiab cas nej ho coj los pw mas? Ua ib tug txiv neej yog koj tsis paub luag koj yuav los pw tau na. Peb nws tias nws tsis tau muaj leej twg no, tsis tau muaj txiv los muaj nrog nws ces nws tsis tau muaj li no. Nej puas paub tias tus no yog peb tus nyab no mas? Peb tsis paub, peb tsis paub tias neb tus nyab tsis ib yam hais rau nej. Nyab, tus npawg xov tooj nyob hauv kaub xov tooj, tus cob khoom xov tooj yog tus twg? Tus daim duab lub plaub, cov plaub daj daj tso lub hom cai rau thaiv ntsej muag na. Koj ntag yog? Ho ib tug yog tus twg, twb muaj ob tug khub ntawd ne. Tus no tus phooj ywg tab sis twb yog tus no tsis tau kuv tus npawg ces nws tias muab tus phooj ywg ua ntej rau kuv, tab sis nws mam ua rov qab lawm nws tus phooj ywg no. Qhia kom ncaj ncaj thiaj tsis mag ntaus na, yog qhia tsis ncaj ces xaj cov kwv tij no rau khau luam luaj xwb ntag lauj. Koj yog tus hu ua Viaj no los? Koj niam koj txiv hu li cas? Niam thiab txiv hu li cas? Npis Hawj los? Koj yog Hmoob Hawj los? Ho tus tod ne? Neb yog kwv tij Hmoob Hawj los? Kwv tij niam txiv ib plab kiag los? Niam thiab txiv hu li cas? Ntxoov Muas Hawj los? Npe hu li cas? Hais tus dua na. Ua Ntxawg los? Los? Viaj. Thiab hmo no nej tsis txhob khiav na, tus twg los tus tsis pub khiav na. Nej puas paub tias nej tuaj deev peb tus nyab no muaj txim loj heev lawm na. Nej cia li sai sai muab xov tooj los mus hu rau niam thiab txiv. Muab xov tooj, xov tooj los. Muab cov xov tooj coj los kuaj kom tas tso. Lwm yam tsis tau tham, yog tus twg tsis txawj tham txav deb deb na, tsis yog leej twg plaub ntug no, peb plaub ntug na. Ua neeg tam sim no ntag lauj. Ib tsoom kwv tij sawv daws, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus nej ho qee lub sij hawm los koom kuv peb los mus saib cov xov tias plaub dub no. Kuv kuj tsis xav luag qhov twg tab sis kuv xav luag tib tug kwv tij los mus nug rau hauv mas nws tham tau cov lus fav nis thiab txog luag kawg nkaus. Es kuv ntseeg tias nej sawv daws nej los nrog kuv peb saib no ces peb yeej luag mob plab rau tus kwv tij uas nug ntawm no, nws kuj ua tau fav nis kawg nkaus li thiab. Es kwv tij daws, raws li nej ho xav li cas txog tej yam xov li ntawm peb cov Hmoob cov teeb meem ntawm no? Ntawm kuv tus kheej ces kuv hais rau nej sawv daws hais tias kuv mus mloog qhov xwm txheej no no ces kuv pom tau hais tias cov kwv tij Hmoob no lawv muab ua tau ib nyuag tshaj zog tsis tshua yog lawm. Rau qhov tias cov tub hluas no lawv tseem ib co hnub nyoog uas twb tsis tau txaus rau qhov 18 xyoo, thiab thaum lawv mus ntes tau ntawd los cov tub hluas twb tsis khiav no yom, lawv tseem muab khi. Es thaum nej pom rau daim video lawv muab rau tom lub hoob ces lawv yeej muab khi thiab no yom, muab khi. Ces qhov no yog ib qho kev uas qhov xwm txheej teeb meem nyob no mas lawv tsis hais txog tus nyab ib qho li. Mas tej zaum kuv yuav tsis piav ntau, nej twb hnov no lawm, ces lawv yeej hais tias lawv tus nyab no mas nws tau khiav tuaj mus ua nkauj fa. Ces thaum nws tuaj ua nkauj fa ces nws cia li mus nrog cov yaum cov tub hluas no ces lawv cia li mus sib pw tom npab phav, mus sib daj sib deev li ntawd los zem txhob npoj. Ces qhov no yog ib qho kev muab saib los mas ntsiag tim rau cov tub hluas no, yog tim tus nyab. Tab sis mas pab nyuag kwv tij Hmoob no ces lawv kuj ua nruj ua tsiv rau no pab nyuag tub hluas no, muab saib mus saib los yog qhov kev tsis tshua yog cai lawm. Yog muab hais tiag tiag no ces kuv muab hais raws li qhov ncaj ncaj ncees hais tias yog nyob li ntawm yus kiag no mas qhov kev uas tus nyab ntawd na, nws tsis tsim txiaj li ntawd, nws tuaj mus deev hluas nraug li no es koj ntes tau li no lub ces ne ces qhov uas peb Hmoob daws teeb meem yooj yim thiab nws hu tau tias tsis yog tiam tias luag quab yuam mos yom, mos es nim no tus nyab mam li rov qab los hais rau tsev neeg, tsev neeg mam li mus txhom mus khoo los tias muab mus ua liaj ua teb txog tau kev lawv muab mos deev tom tej no mas qhov no yog qhov kev koj txhom khi thiab nws muaj nws ib qho hais lawm. Tiam sis mas qhov sawv daws sib pom zoo, sawv daws pom zoo mus pw tom npab phav li no es koj ho mus muab cov tub hluas no khi thiab koj tsis hais koj tus nyab, koj tsuas hais cov nyuam tub hluas no muab lawv txhom hu lawv niam txiv nplua no mas, kuv xav tias nyob no Nplog teb thiaj ua tau thiab ib qho no los ua li hais ntawd nyob rau nphav rau cov ruam xwb, cov ntse mas lawv yeej tsis lam tseg rau koj na. Hmoob yeej hais lo lus tias mus dev tsis cov twg ces txiv dev tsis nce. Ces qhov xwm txheej teeb meem no mas kuv muab txiav li no hais tias qhov kom ncaj ncees tshaj plaws no mas cov kwv tij ntawm no lawv muab tau li no lawm no ces lawv hu rau tog uas niam tais yawm txiv na, es tus ntxhais no tuaj hais tias, o, tam sim no ces peb ua li hais ntawd peb tus nyab no nws tsis yog peb tsis hlub, peb hlub nws tau tuaj li no lawm no ces nws ho tuaj mus ua tej yam kev saib tsis taus peb tus tub no ces koj muab nplua ib qho nyiaj coj los kho rau koj tus tub thiab ua li hais ntawd koj ho nqe tshoob nqe kos ho yuav tag mus li cas nyiaj no los kom lawv tog tod ho los them me ntsis xwb. Ho nyob rau ntawm pab pawg tub hluas ntawm no no mas lawv tsis paub mas lawv tsis muaj txim os, tsis yog tias lawv quab yuam, ho sawv daws pom zoo li no no ces lawv tsis muaj txim. Ces tiam li no kuv muab pom tau tias peb cov Hmoob no peb tsuas khav heev rau peb tsev neeg Hmoob xwb. Mas kuv tsis tua leej twg tod, kuv yeej tsis txhawb nqa rau tej yam kev li no, tab sis mas kuv hais rau qhov hais tias kom peb Hmoob los saib qhov tseeb peb ua ua raws teb raws chaw thiab. Cov me nyuam no hnub nyoog lawv tsis tau txaus xyoo li ntawd ces lawv yeej tsis tau yog cov uas raug txim tau na, tsis tau raug txim rau qhov tias yog lawv mos thiab quab yuam no mas nws muaj ib lub txim lawm thiab os. Tiam sis qhov no yog qhov sawv daws pom zoo li no es koj nej cov muab khi thiab muab li no mas ncaj rau cov kwv tij uas luag muaj kev thoob tsij tau nrog kev cov lij choj es luag siv tuaj lawm mas qhov kev no yog qhov kev uas ua tsis tau thiab. Tsis tas ntawd koj txhom ntawd koj tsis hu tub ceev xwm mus txhom koj ho txhom no mas ib lub teb chaws mas nws nyob rau ib qho, tab sis nyob rau Nyab Laj teb no mas kuj yog hais tias yog koj mus txhom ib cov tib neeg koj tsis siv tub ceev xwm koj txhom koj no ces lawv suav tias koj txhom neeg txhaum cai thiab no. Yog li no ces ib qho kev ua tsis tshua zoo ces kuv muab tham ua ib qho kev kawm rau peb cov niam cov txiv kwv tij Hmoob sawv daws peb mloog es peb ho saib ua ib qho kev kawm. Es thaum pom tej yam li no los mas qhov teeb meem yuav muab mloog hlo hauv qhov xwm txheej no ces tsis yog tim cov tub hluas no mos, ho tim tus nyab no nws deev na, nws txaus nws siab, rau qhov tias lawv npaum li no cov tub hluas no sawv daws sib hloov ntia li no es nws twb tseem kam no ces cov hom poj niam no mas nws tsis yog tim dab tsi, hom poj niam no ces nws txoj kev ntshaw ntawd na, nws qhov kev ntshaw txiv neej ntawd nws nyob siab dhau. Ces li no ces nws tsis muaj qhov kev xav hais tias yuav txuag leej twg li, txawm yog nws tseem muaj txiv no nws twb ua qees li no lawm no ces no tsis yog tim cov tub no ces kuv muab coj los tham li no rau nej sawv daws. Es kuj yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas lawv cov xwm txheej teeb meem sawv daws yeej pom nrov nrov saum huab saum cua, es kuv muab tham rau nej sawv daws tau hnov thiab paub li ntawd thiab. Txuas no mus tod no ces kuv kuj pom peb ob tug kwv tij Hmoob uas lawv kuj tau sib txeeb tej liaj tej teb, kuj yog hais tias sib cav sib ceg muaj ceem kawg nkaus li. Mas nyob rau qhov video qhov xaus no ces kuv muab coj los tso rau peb cov niam cov txiv nej ho mloog thiab saib ua ke. Mas kuv los hais li no hais tias tej yam li no na, ces kuv tsis tham dab tsi ntau, kuv tsuas hais tias peb Hmoob no yuav tau tso tseg txoj kev uas peb siv tej kev cai ruam ruam thiab. Kuv muab saib tag nrho hauv qhov xwm txheej daim video uas nkawd sib ceg ntawm no na, sib txeeb Cov teb tej no no mas kuv pom tau tias tus tswv nyob rau daim teb no los muab phem dhau, cov uas tuaj hais no los kuj yog phem dhau thiab no ces nej ho hnov kuv cov lus no ces yuav tau xav thiab. Es peb Hmoob no yuav tsum tau tseg txoj kev ua siab loj siab dav, yuav tau sib hlub tiag tiag. Qhov kev sib hlub yog qhov kev uas thaum muaj tej yam teeb meem li no no ces peb sawv daws yuav tau sib zam, es sib zam es ua li hais ntawd qhov twg tsis haum no los ua tib zoo hais, es tham kom haum haum. Luag txawm tuaj yus tej teb no los tsis txhob ua nruj nruj li ntawd thiab, es npav qhov sib ntaus sib tua li ntawd peb ua tsis tau li ntawd. Es peb Hmoob txog caij txog nyoog peb yuav tau thooj siab koom ntsws thiab tau sib hlub tiag tiag. Es tsis txhob yog hais tias peb heev rau peb cov Hmoob xwb, nyob rau luag lwm haiv neeg ces peb tsis heev ua li ntawd ces tsis yog lawm. Ces kuv muab cov no coj los tso rau peb sawv daws saib, nej ho xav li cas thiab ho comment kho rau peb cov Hmoob kom peb cov Hmoob ho txawj sib hlub rau tom ntej. Es thov kom peb txhua tus nej los saib tej no no los peb tsis yog saib ua ib qho kev txob thuam hais tias Hmoob tsis txawj sib hlub, Hmoob phem Hmoob mus no, tiam sis mas qhia rau peb tau paub hais tias txawm yog haiv neeg twg los yeej muaj li ntawd. Tab sis mas peb pom tau hais tias thaum yus ua lawm mas yus kuj xav tias ua yog no, tab sis thaum koj tag koj ua tib zoo xav los ntawm txoj kev hlub txoj kev sib raug zoo ces yus yeej muab mus deb deb li lawm. Yog peb heev rau lub caij no ces peb sib txeeb mus rau kev laj kev luam thiab sib txeeb mus rau kev ua nom tswv, peb tsis txhob txeeb liaj txeeb teb ntxiv. Tej yam li no peb Hmoob sawv daws yuav tau tso tseg thiab. Es thov kom peb txhua tus ho hnov lawm no los peb sawv daws yuav tau pauv tej yam. Es hnub no koj tseem ib tug tib neeg coj tus cwj pwm li ntawd no ces xyaum ua lub siab loj siab dav thiab es sib hlub kwv tij. Es thov ua tsaug rau nej txhua txhua tus ho qee hnub sawv los koom kuv peb saib cov xov no ua ke thiab. Es nej ho koom kuv peb los saib cov xov no, ob tug kwv tij no sib ceg thiab sib cav no, es rau peb sawv daws saib, tsis yog saib ua ib qho kev uas hu tau tias ntxub ntxaug, saib ib qho kev kawm hais tias kom yus txhob yog tus nyob rau hauv xwb no. Es ua tsaug nej ho los koom kuv thiab peb saib ua ke mus tau tom ntej. Koj hom koj na, pom tau qhov noj pom tau qhov haus. Koj huam li koj huam ces twb nyob ntxim zoo li koj ntsej muag ntag. Koj huam li koj na. Niaj hnub tuaj thov koj. Tsis txhob ua tej no tsis tiag li. Kuv li na. Kuv tsis tau kaus koj, kuv tuaj ua koj li qhov twg. Tus nom tus tswv tiag na. Kuv tuaj hauv koj lub tshav nyuj kuv thiaj ntshai koj na. Tuaj cov nyom kuv thiaj ntshai koj na. Koj kuv thiaj ntshai koj. Kuv tseem yuav muab cov tshuaj no ywg koj tus npua. Tsis tau xum ntshai koj. Kuv tsis tau ntshai koj me me quav li os. Koj pom paub hais tias peb neeg nyob yam tus yam xwb tsis muaj leej twg hais ciaj li na. Tsis tau ib tus xwb na. Es ib rab riam no hnub no yog hnub vas thib 15 na. Es ib rab riam ib rab phom kej lawm. Hnub no yog tuaj tua kuv na, yog no luaj tuaj kuv tshav ciaj tshav txhuv na. Kuv hais yog tua nce cov no yog hais tias Vam Nruas cov nyom ces kuv nyob Vam Nruas, tab sis cov no tsis yog Vam Nruas cov nyom lawm. Liaj teb av no kuv li na, kuv tu na, kuv thov na. Koj paub li tej peb puas coj pov kuv coj li koj. Tsis muaj leej twg muaj rau Vam Nruas li qhov av no, Vam Nruas qhov tsis tau muaj thwj muaj yeem muaj rau Vam Nruas. Tam sim nej cov tej tod peb puas tau ua li tej qhov. Es koj ho tuaj thaum twg? Nyob kuv lub tshau es txaj koj. Muaj xaiv muaj lus na, tsis muaj xaiv muaj lus na. Koj yog tua kwv phom ces kwv phom tua tua lawm, koj kwv rab tus koj ntag. Tsis yog tias kuv xa rau nram hoob kas tas npluab mas theeb koj, kuv hais koj, tua kiag na, kuv hais rau koj. Ua tsaug ntau rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus nej ho qee lub sij hawm los koom kuv, peb los saib txog cov xov no ua ke thaum pib rau thaum xaus. Es thov kom txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog hais tias muaj tej xov li cas nej ho xa tuaj, kuv tshawb tau li cas no kuv mam muab coj rov qab los mus tham piav pub peb tau mloog ua ke thiab. Es ua tsaug ntau nej txhua tus nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua.